Matindog po ang gabos. Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him, to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulation, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who give you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love.
Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as inibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean minan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ng labilabing pag-init ng kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin ibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kanaki kan Espiritu Santo. Amen. Matuko po ang gabos. Ngunyan po, isinisilibrar niya ito ang memorial ni San Agustin, obispo asin doktor kang simbahan. Isabay niya ito sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, dulot kan Moran family. For Moses Joshua, for November 2025 nursing licensure exam, dulot kang Shano family. Misa pasasalamat, dulot ni Marie Jessica Tipakaw, dulot ni Clarice Lianza, Jaisel Bragaes and family, Edith Catolico and family. Asin para sa mga espesyal na intensyon, to pass sa September 2025, let offered by Joel May Lorica. Espesyal na intensyon, dulot man ni Maria Carla B. Adornado. Asin para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Ruben Sr., asin si Emmanuel, dulot ni MJ, para sa kalag ni Nena, Efren, asin si Antonio, dulot ni Rochelle Cassia, para sa kalag ni Ansoncion, dulot kang Rivera family, para sa kalag ni Stephanie, dulot ni Mr. Ramon Santillan and family, sa kalag ni Vivian, dulot ni Teo and Marilyn, sa kalag ni Carlo, dulot kang Salvadora family, sa kalag ni Nanshan Sena, dulot kan Baludong family, sa kalag ni Edmond Cesar, dulot kang Florabel Vicente and family, para sa gabos na kalag, dulot ni Nigel Echano and family,
para sa kalag ni Aguido Jr., dulot ni Geraldine Arizapa, para sa gabos na kalag, dulot ni Edith Catolico and Family, asin para sa kalag ni Jonathan asin ni Mesio Jr., dulot ni Salve Cronico.
Matindog na po ang gabos. Good afternoon. Good afternoon po. Sarong komunidad, nagkakatiripon kitang unyan sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, kaya enot sa gabos, sarong komunidad, kita nagtataong ondra sa satuyang mahal na patron, sa San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa sayang pamibi, asin intersesyon, para sa satuyang mga pangangaipo. Siring man magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na sa tuyang inako dahil sa iyang tabang asin mga pamibi. Sa aldaw man na ini, Agosto 28, pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan ni San Agustin, sarong obispo asin doktor kan sa tuyang simbahan. Kasuod ma, pinagselebrar niya to ang kafiestahan kan sa iyang ina si Santa Monica na daing naguntok sa pagpamibi para sa konversyon kan sa iyang agom, asin para sa konversyon kan sa iyang aki na si Agustin. He lives a wayward life, but after God touched his life and was converted into faith, nagi siyang dayupot na surugoon kan sa tuyang kagurangnan. In fact, he was known to be one of the greatest bishops and doctors of the church. Hagadon taman po an sa iyang tabang, intersesyon, asin pamibi. Special ko man na idinudulot ining Santa Misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag ni Dolores, saro kan sa tuyang mga miyembros kan sa tuyang mass collectors. So ipamibi taman, yaong pa ang kapahingaloan kan sa iyang kalag. Ngunyan, midbidon tana, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya, udok sa buot, sarabay po kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kaguranglan namimibi kami. Baguha ang Espiritu sa imong simbahan, nahuli ka ini pinano mo si San Agustin, obispo, tanganing pinano man sa nakaini, mabasog kami sa imo sana. Burabod kan tunay na dunong,
asin maghanap sa imo, ginikanan kan langit non na pagkamuot. Huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro, kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa ginuno sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Kaya mga tugang, ang sa indong pagtubod, dakulang karangahan para sa mo, sa tahaw nin sa mong kasakitan asin kahurasaan. Ngunyan kami padagos na mag-uuswag, kun kamo danay na mapusog sa kagurangnan. Paano kaming makakapagpasalamat nin maninigo sa Diyos, huli kan gabos na kaugmahan na namamatean mi sa atubang niya dahil sa indo. Sa mong maigot na ipinapamibi aldaw banggi na makahampang mi kamugiraray, asin mahipnoan ang mga pagkukulang sa saindong pagtubod. Tabangan lugod kami ni Diyos na sa tuyang Ama, asin ni Hesu Kristo na sa tuyang kagurangnan, na makaabot kami sa indo. Iwaras sa indonin kagurangnan ang mag-urog ang sa indong pagkamuot, na magkaminootan kamo, na mamuot kamo sa gabos na tawo, siring na kami namuot sa indo. Pasarigon niya ang sa indong mga puso, sa kabanalan, tanganing kamo maging daing digta sa matanin sa tong Diyos asin Ama. Kun si Hesu Kristo na sa tong kagurangnan, umabot kaiba ang gabos niyang mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Ang tawo minabalik sa alpog kung minasabi ka, magbalik ka mo mga aki nin tawo. Huli tas sa imong paghiling, ang 1,000 taon siring sa kasuudma na uminagi na, asin siring sa sarong pagbantay sa kabanggihan. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Tukdoy kaming magbilang kan samong mga aldaw, tanganing makamtan mi ang kadunongan nin puso, bumalik ka kagurangnan, dai ka maghaloy, mahera ka sa imong mga uripon. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Pagkaaga, panua kami kan danay mong pagkamuot, tanganing mag-awit kami sa kaugmahan bilog ning buhay. Diyos na kagurangnan, mapasamuya ang sa imong mga biyaya, antabaye ang gabusming mga gibo. Panua kami kan sa indong pagkamuot kagurangnan, asin mag-aawit kami sa kaugmahan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, magbantay. Ulit aday nindo arap kung sa anong oras, anong aldaw, madatong an sa indong kagurangnan. Aram nindo na kunan kag salirikan harong makaisi kung sa anong oras madatong an parahabon, magbabantay, asin day matugot na sa lakaton an harong. Kaya danay na magandam, ulita sa oras na day ninalaong, madatong an aki nin tawo. Hain an maimbod asin mamaan na surugoon, na tinugon kan amo na pakakanunan sa iyang pamilya sa tamang oras. Paladanan siring na surugoon, kung pagdatong kan amo mahiling na naguutob kan sa iyang katungdan,
Totoong sinasabi ko sa inyo, ipinaniwala sa iya kan amo, ang pamamahala, kan gabos niyang sadiri. Alagad ko ng surugoon maraot, maisip na ang amo mahaloy, dangan mapuonin pamakol sa mga kaibahan na surugoon, mainom, asin makakan, kaibakan mga parabuyong, sa amo, asin padudos, sa aldaw na dahi hinahalat, asin sa oras na dahi linalaom, madatongan amo asin papadusahan siya nin makuri. Kung sain isinusubol, ang mga parasagin-sagin, duman siya isusubol, duman ang tinangis, asin rinagot, kan mga ngipon. Mga tugang kong namumutan, marhay na barata kan kakurangan. Mag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Angay na marhay, ining ebanghelyo ta sa mga paraturog sa misa. Anong sabi kan sa tuyang kagurangan sa English translation, stay awake. Sa Bicol, magbantay, maging marimlat, mag-andam. Ta sa oras na daili na laom, maabot ang sa tuyang kagurangan. May nabasa akong istorya, may saro daw pong anghel, sinugo kan Diyos sa kinaban, sa tulong tawo. Saro, and the same message ang itinao sa inda. Ngunyan ngayang aldaw, babawiong kunaan sa indong buhay. Kung ika ito, anong gigibuhon mo po? Today, I will, anong apod kay ni? Babawion. Babawion kunaan sa imong buhay. Ano kaya ang sasabihon mo sa Diyos? Game ka na ba? Susaro duman, ang ginibo niya po, kang naaraman niyang babawion na subuhay niya kan Diyos, nagpasiring po siya digdi sa St. Jude, maghapon siyang nagpangadji. Spent the day waiting in prayer. Nagparapangadji, isa na po siya. Susaro, pagka-receive kang parehas na message, ang ginibo niya po, naglibot siya duman sa saindang lugar. Dinuman niya po sa mga tawong nagkasala sa iya. Sabi niya, o tasaat siyan, magagadana ako, pinapatawad na ka na. Okay na kitang duwa. Itong mga nakulugan niya man, sabi niya man, nagahagad man ako ng tawad sa indo. He went around asking for forgiveness and extending forgiveness to people. Pero aram po ni Dusupang Tulo, magayon ay surprising sa iyang ginibo. Ang ginibo po kan Pangtulo, aram nido ko na no, tinipon niya gabos na kwarta niya, pati sunako niya sa flood control. Gabos na dilensya, tinipon niya po. Ihinulog niya gabos sa bangko. Tapos sabi niya sa iyang sadiri, tanganing ngayang pagbaliko, dakol na ining interest. What about you? How about you? What kind of preparation do you make? Anong klaseng preparasyon po ang ginigibuta? Paano kita nagiging marimlat sa satuyang buhay? Do we prepare spiritually or materially? Perhaps some of you now have all these insurances that is being offered and available. Insured na kita, may life insurance, may kadakol na kitang mga pension plans, educational plans for our children, accident insurance. But let us ask ourselves, are we eternally insured? Kung sabihon kan kagurangan ngunyan na maabot na siya, babawiunan sa imong buhay, game ka na ba? Ready ka na ba? Prepared? Are you prepared? Do you have your eternal life plan? Anong plano mo? Hanggang nasa nadigdi ang buhay, magparatipo ng kwarta, trabaho, daing ibang tigigibo, magtrabaho, tanganing magkakwarta,
O tigpipreparar tamanan buhay ta para sa maabot na panahon, para sa pag-abot kan kag sadiri kan gabos na ini. That's why our gospel for today would invite us towards vigilance, pagiging marimlat, and pagiging preparado. And this fits well. Digdi sa buhay kay ni San Agustin. We know him. Sa istorya kan sa iyang buhay, haloy na panahon na pinagdelay niyaan sa iyang konversyon. He lives a wayward life. Pano ning kapritsyo, pano ning bisyo, as in, harayo na marhay sa mahal na Diyos. Up until the time na dinuktanan sa iyang puso, as in ini ang naging dalan kan sa iyang conversion. And he learns to discover that true happiness can only be found in God. Sa tahaw kan karangyahan, sa tahaw kan ginibo niyang gabos na bagay na parayo sa mahal na Diyos, narealisar niya, as in nadiskubre niya po na mayong ibang matao sa iya, nin tunay na kaugmahan, kundi ang mahal na Diyos. Ika, ako, kita, ano man ang pagmati ita, nakukuata daw sa Diyos, ang sa tuyang tunay na kaugmahan, o nakukuata ini sa kwarta, nakukuata sa siram na ino-officer kan kinapan, o nakakuata sa flood control projects. Sa inta nakukuhaan kaugmahan ta? Sa mahal na Diyos? O sa ibang mga bagay o mga bagay na kinapanon? Digdi sa parabola na sa tuya pong nadangog, itong surugoon, pinagkonsiderar na dayupot dahil naabtan siya kan sa iyang amo na ginigibo ang sa iyang responsibilidad as in obligasyon. Ibig sabihin, saro kan mga indikasyon kan pagiging vigilant, pagiging marimlat, pagbantay as in pag-andam, ito pong sa tuyang inaapod na dayupot na paglingkod. Aram nindo si San Agustin, after his conversion, he poured his life into serving the church. Idinusay ang sa iyang buhay sa paglingkod sa simbahan. Kadakol po siyang isinurat dahil ta siya madunong. Kadakol siyang sermon na ginibo. More than 500 sermons ang published na pinagpredikar ni San Agustin. As in sa paagi kay Inigabos, giniyahan niya ang kadakol na kalag na makarani sa mahal na Diyos. If I may mention, one of the famous writings of Saint Augustine, itong ang title, The Confessions and the City of God. Saruian kan mga libro niya. Kung makaduman po kamo sa Vita Catholica, hanapon nindo ang librong iyan. Aram nindo kung hain ang Vita Catholica, duman po sa baba kan El Palacio, yan, duman sa Albay bookstore na pagsadiri po kan sa tuyang diocese. Yeah. So ini ang mga sikat na libro na sinurat po ni San Agustin, and so he became one of the greatest doctors and one of the greatest bishops of the Catholic Church. May paborito hon siyang linya sa sarukan sa iyang mga sinurat. Sabi niya sa mahal na Diyos, late I have loved you. Have I loved you, Lord? But yet so new. Ever so new. Maski nga ni late ta ka ng namidbidan asin namutan. Pero pagmati ko, garit pirming bago ang sa kuyang pagkamuot sa imo. Masasabi taman daw, ang siring sa satuyang kakurangan. One last point, hali mismo sa tataramo ni San Agustin, sarong famous line na sinabi niya, nagpapaintindi sa tuya na ang tunay na pagiging marimlat, iyo po na mahiling sa satuyang buhay ang pagkamuot. True vigilance is love in action. Kaya sabi ni San Agustin, you have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until
they rest in you. He was so restless before, but he finds rest in the Lord. So kaya yung imbitasyon sa tuya, we can also be vigilant like Him if we live each day in love. Kung padagos kita, mabubuhay sa pagkamuot, ready to meet the Lord anytime. Of course, not in fear, but in joyful expectation. So kung ganyan po, sabihon sa imo kan kagurangnan, o babawion ko naan sa imong buhay, makakasimbag daw kita, makakasimbag ka daw, na game na po ako. Aber daw, game na ba kayo? Tapos, dai panghanda. Kaya, tadai pa kita haranda palan, magpuuna kitang mag-andam. Magpuuna kitang mag-andam. Let us be vigilant. Sana makakurahaw kita sa hapot na game na ba kayo? Game na. So as today, as we honor Saint Augustine, let us ask for the grace to stop delaying our yes to God. Now na, not later. Let us be faithful servants, awake and ready, so that when the Lord comes, He may find us busy, not just with work, but with love. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal. Kagurangnan, kaming nagrurumdom kan sa mong kaligtasan, mapakumbabang nag-aarang sa imong pagkaherak, na ining sakramento kan sa imong karahayan, magin para sa mo tanda nin pagkasararo asin tanikala nin pagkamuot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Agustin, pinapaugma mong gayoan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa imong pakiulay na uyon sa imo. Kaya, kaiba, kan kadakul-dakul na anggeles asin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, ting tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikananggad, an banal, burabonin gabos, nakabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabuas asin magkakan ka ini. Ta ini, an sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kadis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini, ang kadis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumaan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero, siring man, girumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Special niya itong girumdumon an kalag, kapahingaloan kan kalag ni Dolores. Asin gabos na mga kadan. Dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawkon. Kay raki kami gabos, namimipi kami. Tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen ay na ni Diyos, kay iba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron, na San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kay bahan si Santa Monica, asin San Agustin. Nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama, nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itaong mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan,
Warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos, nakapurisawan mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imon kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa tuyang mo espiritu. niya nahihiras, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kanang makasalan kang kinaban, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kanang makasalan kang kinaban, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kanang makasalan kang kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kabagdagos sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong inusay sa pagkakuman sa imong simbahan. Tanda ka
Maluhod po ang gabos. Prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami ang pakisumaro sa lamesa ni Kristo magpabanal sa mo. Tanganing kaming mga kabtang niya, magin arog sa samong inako. Uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,340 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras ni misa, nag-abot po sa 2,332 pesos and 25 centavos. Ang second collection man po, nag-abot sa 5,687 pesos and 45 centavos. Sa mga maut po, magbakal ng souvenir items, arog t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga items sa opisina. Siring man sa Setyembre 1, sagkod 3, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ng Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 ng pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang makalag na buot niya tong girumdomon. Siring man, kanakaaging Biyernes, nagpuuna po ang misa nobinaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion. Sagkod po ini sa Agosto 30 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa kapiyastahan sa Agosto 31, ang prosesyon gigibuhon pagkatapos ng alas 4:30 sa pagkahapon na misa. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad. Ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwanin One Voice Part 2, Dinner Concert for a Cause, sa Oktobre 10, alas 6 sa Pagkabanggi, sa Legazpi City Convention Center, LC3. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa ongoing formation ng bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi, asin sumawot po magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Siring man, ang nakolekta niya to, unya na bulan in Agosto, hali sa tada canisters, igwang total na 20,387 pesos and 50 centavos. So mga nagbalik kan sa indang canisters, pwede na po kuhaon sa opisina ang tada canister tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Setyembre. Salamat po sa dani na pagtabang sa mga nangangaipo. And maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous, 2,700, 1,900 pesos, duwang anonymous sa 500 pesos, 400 pesos, and 300 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat sa Indog Boss. Mga nag-serve, sa tuyang misa, magpuon sa choir, live streamer, lector, commentator, lay ministers, mass collectors, kasi siyempre sa tuyang mga sakristan, sponsors kang misa. Thank you very much po sa Indo. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, ka Diyos na mamubuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, nakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Salamat po and Diyos maray na hapon.